Johnny tu chak charam badaki tumin na hukut ki tawi adu ubada Shanti na Johnny kai tawre chadradi oklabo Johnny Henry da kirap tawni yenglaga au okle ima ai chatlage kadai da yumda chatlage ngasi numit phattaba male Henry na kariya ngasai nang haibisu nate hojik nang chatpa yaroi pung yadre nang thokpa yaroi wahi singdu tabda Johnny hena kire maramdi pung yadre ga haibduda ma siba soidre khallavani Shanti gi manakta changsilaga ima aisi nangi nachagumani ko hai angauba ichagumba nate nangdi aigi icha ni icha Henry du Johnny na khalifa wakhal du khangi noklaga kana roi ko karim tunang Johnny peri peri tawraga ai yum yam miss tawre sia numit kayani ga yum thadokpa mi ga mandro saksiga talak tuda maning dai tombina kana laurei ibunga Henry phukogole aduga makuttu kapo kapo khamdoga prap chen khre adu ubada Johnny mamit mana langkhat khre Shanti gi manakta gi lengkhidre maning tana tombi du makha da targa lerami adu ubada Henry pakhatna baba kaidoroge micham to pango se ima baba skeram tokre ima Shanti amadi Johnny du pakhatna maning lomda thoglei tombi gi oiram liwa fibam du da pakhatle imung thangjilaga ising tharga lakne Henry mapal da thoga picture bu kaurei toro oja aikhoi pabasi nangna koktho kari no torse ma huji nangna kaidokhrage picture ngakna oja kari no takpi du bo aidi oja na kobo khakta da laibani atai mafamda kanada su akiba pide ai nate Henry makok tu pai chumine adudi masipumna maksi muktana sinba khujin thorang soidan oiramgani ai hojimak chattaba yadre magi manakta aduga nangna yumsida muktana tharakpa phattaba but pret mayamsi mayok narga makhoi busida thamgadabani oja ai khangjani Henry gi tungdagi Johnny thoglaga picture bu yamunne yengi masam afava kadu pairga kaino sidi langlo kaino Henry na minnai sidi butni ne Johnny du hauna nokhalei khoba ka khuraga oima ai sire but ka se langna makoka yenabro kari yu tawrise pura phagi dai picture maya du hikalaga chathoro nang Johnny na picture gi makokta poplang thai chathoe aswaida sakta siga khutse mai masam sida yet khrene kamai tong sidia makokta thavane na thavda masam afava da yet khibani Johnny chingthokna wa yam kan khonai sire ming chaba samgoloi phoire Johnny du butka mataki khidre picture uvda yam kan nokning wa haibu oire mana marup amagum loina wa yava sida but singsi haina wa tana wa yava amani khanduna akiba pumna maktu phau khidre Henry khoisu chatna wa siam sabalore Johnny na nipa mukta gi but singdi sathi wa yam leivani ko Henry na pumna mak ekhoi mayok na watavani Johnny yengo ekhoi khul singsida tawri phipam se nang khang natro khange adu ma bu angang singdu kadai thami jano chari jalo masi khangnabani ekhoi na chatkadaba se aduga hojik tawgadaba se atai kari sunate thembi ge sengba chapchaba masu khangdaba yadabani ani du tuminna mukta khoida lakle aduga mukta gi but pret mayam duna Henry khoida thajilaga nei khaiwa horakle sum lakpana mukta gi thonga usilakle tuminna makhoi changlei adubu sak udaba akiba sahum kayadi mafam aduda leiri makhoi budi sokhan badi ngamlamde Johnny tapna niba ekhoi tungda kaino mainer pamale adaidi aino oina nang utumna thomdini ngo ekhoi lai haiwa khangkradi muktana kari tawrakni nang khangbra ha aina ro moini inarapna natro adu yengbirunu tallaga marai tokchakhini ani duna changle ngasidi thong lerami adu ubda ani du tapna hangdoga changlei adu angakpagi masakni tawrami bafam du nongmata wakhalda thokani haiwa ningudab maongni mafam adu ina pungthum thumi mukta su mamit usilaga leiri magi mamangda ngak sangangwa ine kaine khangdaba ma patra ma da yaurga leiri ani du tumina haife changsilakpani mamna mambaga Johnny na karino maneli adu karino haina candle gi mangal khajik phangbadu da yengoi mi oirami aduga nakandana makok ama targa leiri
ngasi mangkhre na thinariba angang adu makok masaga tongan tongan targa leramba du ubda Johnny ga Henry ga ani du pakhat pa kiwa henman khiduna tingkhatan laure mukta su phatlek thoga yengai adu uraga hena ki khre ani du mathung maram khangdana chena bu tawre mukta na makhoi gi chenpham lambi pumnamak tamthiraba put pret kaya thadore sidana tana chatpa yadana wa phajilaga thamkhre thongal da chatpa yadre Johnny kappaga lauri nipa ekoi siba tare thongal da thokpa yadre karom chen doino Henry su gyan ngaukhre punsida amukta phabu udriwa phiba mama uvada mangla taibangla gyan tadre kaino hujik ni leisi kadai dano manglo Johnny na mamai duda setlauna thai minai sidi tanja sida mangga mangiwa ha lambi ngaurga lady duda mukta du sangdagi thoklai ani du butka amata ki khidre mukta oina kire maikai sarai khangdana chenbada mukta gi yumda chensinkhre kai kirga chelaga som oknei haibaduni ngasi Henry ga Johnny ga thoiba thodog asi imam mami ka manung adusu ani du makut samna samna chali mai macha amadi thale khanghaude kanano mana thongdu khanglolon sinki ani du amamba machi amada tumina lei Johnny tapna nipa ai sirmadau male hojik leise thawai male Henry na kaksi koklaung hatli tumina leyu haina ingit tawi karom deino khangdana akibu khonjelda ngangnangduna kanagumba ma leibugum sahum phaure Henry tapna thembi leram godra manungda tanja sida thembi ye ibo nang amamba duda sum marga tapna lakpani yumadusu yamna chawwa yumjawni ka amada mami sami oina maingan macha ama urei adu tamna sirasu sirage khaladuna ani du changsilai mambanina mayaida candle macha adugi mangal khaktani uriwa ka adugi akoibda leiriwa pochai fawwa loina suna ubunate kaino moi ka singsibo masita leirakanine moina but sanarise Henry mana sum koilei leiwa duda magi lukhamgi tunglomdagi nungsit ki sahum macha ma phangi phatlei thoga yengi amba duda karigumba ma phaglang nappaga leiwa du ubada Henry makhada thalifa candle macha du lokhalaga phaglang adu tamna changsilaga mai du thanjinduna yengi Henry khanghaude masadu swai laukhiwa makhutta pairamba candle du makhada takhiwa khanghaude Johnny surei masage akiwa du phajinawa machindu mengsinjai masadu thak thak nikre thembini Henry masadu tu khyawlauna chongai mamitagi khanghaude mapisu tare taibangda tawheidawa thokheidaba ngaktani mafam sida oiramiba phewamasi thembi adu asiba magum phaglang duda makhut anisu nak nak punsilaga pangtingdongna thamlammi masadu su yamna soksinkhre chak ising chadabagi sida natana I thangdabagum masadu khamdek khamdek tuna su leiri tamthiwa sanga na chatkadawa lichat asi phaiye loksinglei athoivani hainariba miyoi sina sa onkhravadi tamthivada sa dai heli hainaribani minungsi haibadu amatta faudana Johnny na fat Henry du chingsile aduga kangkha makhada changi ani du makhoina machin singdu melaga lei kanagumba amagi khong ama sumsum changlakpa du uri kanano haibadi khanglamde Johnny su kiwana mamitu kana uisili Henry su makhoigi aroibu oire khankhra male upai leite mamitu isilaga khongdu yengba ngamdana leiri tanja du maktadani mapaldagi muktana laurei leire somda chenkhre makhoigi manakta changsilamba khong adu handoaga mapalda thoki Johnny ga Henry ga su adugi khudong chawa lauraga prap tanja yenglaga chenthorei handakti thongal thokfada phajinwa du tawramdre yam thuna ani du hau tharaga chelai yum tamna ani duna chelakfada but prep tamthiba mayam aduna kihan khanghanba kaya tawrei adubu amatta ki phaukhidre makhoi buddagi ahenba tamthirava thawong kaya urakpa duna tongsangna mamangda thachilai he cha thoge ngasidi Johnny na nathik kaur kani chalwara ai but ne napa kanai but hakchanga adali horkan sida thawai puduna chelai sida ani du kina chensilaga thongdu chena lonsile Henry di phamungda targa sok chatkhre gyan ta khidre Johnny su akhoina urakkiba mayam du ningsing masadu ni aga nipa ai ada si horaba kainom tawre Henry du wa amata ngang khidre gyan sungta tadre tuminna targa le Johnny na gyan lakna wa haidna hawdokna wa kaya tawi adubu Henry wa amata ngang khidre masadu tasilaga somle
Johnny su faijuptu chingkhalaga suppi aduga makok khumjilaga lei mapalda thawai kayana chenwa chongba tawraga akiba khonjal kaya tarai Johnny du faijup haidoga laurai ngasine but kaloina saini se ini ikavne ngasi but phuge haidan leiravni ko but singdu yam usittabagi mawongda khangna noglei Johnny matomta solei ai kuini hingdo mandre natte magi mukta sibu mirane ai mi oiramni haiba thajade hingchaba ko oiramni aduga thembiduna phaklang duda pangting badona thamlamisina kari ruman khalisina siraba sumale asumna numit adusu haukhirami Johnny du leivi adruna magi potchei nungcheiga loina loisilaga prap chenthorei mapalda santi du waita sinduna leirami Johnny kaidawrage nangna chenthorei sina chalagi hairo phajana ngak leiraga chalodana ima chalon birake Johnny du kina ai chalhorage sirasu yumda sijaroge noi sira but olaga tamdabuga ingamara maron mari samnadana gyantadana hairi bu wahai duda ngakna kaino sibaibo nate nangna tawdu hogot horabo khangde sioraba tumira kainom ta hobani asi hairaga hotana chenki santi su gyantade hairami wahai duda pakhatna sumchitu thamlamlaga imungda changlai Henry du tumtharaga leirami santi na machabu masanom duna hodoi ibunga tabrose mitto pango nungale Henry su arapa khangnabadona phuk hogalaga laurai thembi santi pakhatna masadu tapairaga ibunga kaidore Henry du kaptharai gyantadana ima ngarang aigi manglanda thokhaidaba thodok khara urame ayam pakhale tasengbadi Henry ngarang gi thodok adu magi manglani khalubani santina natene kaidorage noibo Johnny du su gyan men tadana chenki kari no masindaga yam solaga Henry mamito lauthoga ngarang gi thodok tu aigi mangna tabra asengbo erabadi karino taibangpalsi mina sadagi henasu tamthiraba Henry do phukhogale aduga mapalda thoke tawe makhong du nare yengtharakpada ngasai sokhiwa khong oirame adubude Henry masadu nikre ngarangi thodoktu amamamta mamita sangsang urei masadu ngarangi adugumna gyantadana makhada phamtharei santi su pakhatuna ising lawruraga pi ibunga se ising si thakchilo imada wado karino amukta mayek sengna hayo Henry kappaga wa tamba ngamdan leikre masadu su sum nikhalai talaktuda mapalda mi mayam changlakpagi makol tare santi su pakhana thoglei adugadi tombi du mayamna furit kadu segairaga phobi duna chinglaga purei santi pakhana kaino torisibo mana kari lankrage tungdagi muktana maya chiklaga tumileu nangna khangbate hojik mana khulsida but sanaraga khongnangda potkatlaga leirambadagi mayamna phabani mukta over santi sauna butti nangna sanaraga khulsida leiba angangdagi hona nangna loina hatpani ahlamana santi nangna mukta tumina leyo tombi gi mara masana yajarabani tombi machin gadu ingak tangaire tapna chumi aina nongalamdai ta thoaga khongnangdu da leiva buttu kauna valairondu aikhoi ibungona laik te yawi haibadagi santi ngakna kari haiba khulsida thoiba mayamse mana khajikta oirabasu mateng oigadrana aina kaugena chatpani mayamduna amuk phujile mamangdagi khara chingnaduna leikivaga ngasi thengnaba sida thokleba mayamsi makhoinani haina khankhre santi kapchabanatna upai leite muktana amasu wali imung diengo makhoina put sanabada sijinaba lairik amasu leiramgani aingonda pumnamak khangba ngame mahakna henjinba wahai kaya haijinduna khunja mayamdugi wakhal loina olhalami imungdagi Henry bu mayamna phuraga chingthoi phabung firon upudai kaidai pumnamak jakhairaga koithi mayamduna lairik tusu phangba ngamle makhoi handakti chenpham leitre makhoina taude lande hairagasu leiramiba singsina sakhi oire muktana hato oga fagadonine makhoi sidi mayamgi mangnaba sinba Henry bus mayamna phuri mama santi di angaubi haibdu oire mapuroiba bu yengadra machabu yengadra santi thamoi sokna laurei
ngasi nakhoi na sasan oina uriba makhoi asi lande tawriba pumnamakse kanana no khanglakpa mikupta nohmadi soidana makhoi khongda turakhini nakhoi pumnamak masimadi kaugano Henry di angawbuga pangkak oire machin marai khatpa amata thokhidre ahal kharanadi nungaitrabani makhoi pu uraga aduna khamdore yare he nakhoi bo khara phurari atopa matung tawdanava kari tawsige do khanasi mayamduna tombi amadi Henry bu maru kokthoi aduga tombi amadi santi di ahal ni nangak pirani Henry di khulsida laibe yaroi haiduna rai tarami hojikti nang khanglamani ne aigi thabak thoramda kanana su thingba ngamde do santi mukta da khudomi thilaga nang pumnamak nang nani ko mukta na khato simasi hingduna kana roi mama si su yawrini phuo mukta na santi da khut thage tawda ngasai dagi tumina leiramba Henry du mukta ge makhuttu ta fare sadagi hena sathirawa tamthirawa nangna aigi imada tubung nam sokpa yaroi khangaba sa mayamduna amuk Henry bu phui aduga mangaksamdu laktuna chinglaka inthoi khulsidagi Henry tan thokpada yanavadagi Henry su piroinaba mikyanga loinana mama amadi mapada ningamdana yengai mabukta sukhale pumnamakse aina maram oiraga thokhanba ngaktani ko aduga mukta nangbudi aina lemna khak tharoi mukta da mamittu khana sanglaga yenglai Santi machabu aroivu oina nungsina mathada konsinbiraga imhagi ibungo chatlo nang marangpul kawwa khul ama leibani aduda laihoi rabi ahal ama leiramni madugi manakta nang chatlo anam aha churaba khunja singsibu phatraba sagi khutagi kalao mukta bisumani suklaga kari jirol no mo kari fataba to hongadawrige mama macha makhoi humsi punna tan thokadawni khulgi ahal singna madumakti tawhaningamde maramdi minungsi yenglaka ahalani sidi adumak lehorasunu haibda yanakhre Henry pumnamak thadoga ningamdana chatki nungsiba kainabagi maichakki mathak asida mama mapa amadi yumsu magi mafamdagi loina lapna laikhre muktana tawriba fataba singa sidi amatta kananasu khanglamde khanglabasu mayamsibu anam aha chuhalaga mana tawning vata tawduna leirivani Henry du angawba magum sandal su tongdana sumlakle tungdagi Johnny na tanarei nipa Henry du Johnny di yenglai adubu masadu ngasaidagi phungatlamba mayam adu magi marup uvata pena kapthorei tasengna magi thamoi puba ngamlamde Johnny su Henry da tariva uriva matusi yengba ngamdabagi masu kapi kapkono nang hoji wakhal chon thaba yade aigi marup lande haibse ai khange pumnamakna khangbidrasu ngaside ai nangi nateng pangani sirasu marup kidamak sigani angawbuga pangkak oiraba aigi nakta leigano marup chamjaraba nangbusu aina phattaba lambida lamjingbu oina thoklani oiningbo oisano ai mayoknagani pumnamak ai tabadagi noyumda chatlurabani nang khulse thadoga chatkre khangbadagi ai lakpani imanasu mafam ama haire adu tamna aikhoini chatse Henry tapna nate sigumba lambi sida amuk hanna chatlagumsi Johnny du Henry gi saganda pairaga kari su khangjadraba khunja singse loina halase hairo pumnamak se khanglaga kari su tawdabagi papse aikhoi anina pumina doiri Henry du nokmi tawraga nang tangkhai ama puro ai tangkhai ama puroge ngammaroi ai hawjikta nangbu marup kidamak siba ngamganina yam haikhidaine anidu amuk punna hona nokhalai aduga makhoi hayengi punsigi damak khongsanba horei